ʻIa ora na e māuruuru i tō tātou fārereiraʻa, teie mai te mau upoʻo parau nō teie pō. I mua i te mau ʻārepurepuraʻa i te fenua Irania, tē nuʻu ra te tārifa o te mōrī i te ara i te maraʻa tāʻue noa e te maraʻa atoʻa, te tārifa o te mau tauihaʻa atoʻa e hāponohia nā te ara mai, te mau haʻapāpūraʻa i roto i teie veʻa nā tātou. I te pae o te haʻapiʻiraʻa, e tataʻu te tuarua nō Don Bosco, nō te tataʻuraʻa faʻanahonahoraʻa i te mau haʻapiʻiraʻa, te piha hōʻē o te tuhaʻa faʻanahonahoraʻa e tataʻu atu. I te pae o te tūʻaro, i te pae o te heiva tūʻaro e tupu i te matahiti 2027, ʻua matara te mau tāpaʻopaʻoraʻa i te pū philanthropique. I muri noa mai i te vauvauraʻa manaʻo a te faʻatereraʻa hau fenua inanahi ra, topa i te hau o vetahi mau fare toa i te fenua nei, 13 miria farāne te tāpura faufaʻa faʻataʻahia nō te haʻamāmā i te hopoiʻa o te huiraʻatira, ʻia maraʻa tāʻue noa te mōrī ʻārahu. E maʻa nei e tē vai atu ra, teie nei te mau haʻapāpūraʻa, Jeanne Tinorua rāua Nicolas Perez. Mai te hau fenua, tē tū tonu nei te mau fare toa nō Pōrīnetia i tō rātou mata, i niʻa i te ʻohipa e tupu ra i te ara. E maraʻa nei te hāmaniraʻa o te mau taoʻa e pōroʻihia nei, e haʻamaraʻa nei te mau pahi utaraʻa ʻāfata ʻāuri i tā rātou tārifa, nō te ʻāmui i te rahiraʻa o te mau fare toa nō Pōrīnetia, ʻo tē ʻāmui nei e 174 rahiraʻa fatu taiete, 3500 mau rave ʻohipa, tītauhia e ʻia vai ra noa. L'inflation. Te maraʻaraʻa o te moni hoʻo o te oraraʻa ʻua rau te tumu. Hau roa atu nō tātou ʻo tē pōroʻi nei i te rahiraʻa o tā tātou mau tauihaʻa mai te ara mai. E ʻati iho ai tātou ʻia tupu anaʻe i te fifi i rāpae mai. E hiʻoraʻa i niʻa i te maraʻaraʻa o te mōrī ʻārahu, e haʻuti te reira i niʻa i te tārifa o te fereti, te tereraʻa ʻohipa nō te hāmaniraʻa i te taoʻa, te mau fare haʻaputuraʻa tauihaʻa nei, nā te reira e haʻamaraʻa i te tārifa o te mau mea atoʻa i roto i te mau fare toa. En général. Nō teie taime, i te mea hoʻi ē, ʻua faʻaau ʻē ana te mau fare toa hoʻoraʻa ʻāhau e te mau taoʻa huru rau i te mau taiete nō te ara mai, nā mua aʻe i te haʻamaraʻaraʻa o te mōrī ʻārahu, eʻita tāna mau tārifa e haʻuti. ʻĀreʻa rā, nō te mau fare hoʻoraʻa e hāmaniraʻa māʻa, ʻua haʻamata te mau hoʻoraʻa i te topa. C'est le facteur de l'inquiétude, de la Tē taiā nei te huiraʻatira e aha te ʻohipa i tupu mai ananahi. I niʻa i nā hānere mau taʻata o tā mātou e fārerei nei i te mahana, tē haʻapāpū nei rātou e tē tārani nei rātou i te moni. E mea maitaʻi roa te faʻaotiraʻa i ravehia e te hau fenua i te faʻataʻaraʻa i teie tino moni. E fea rā maororaʻa tātou e tāpeʻa ai mai te reira? I te pae hopeʻa o te mau hoani o te ʻati. Tout ce qui est en train de se passer, ouais. 99 i niʻa i te hānere o te mau tauihaʻa e pōroʻihia mai te ara mai, e nā niʻa i te pahi e tae mai nei i te fenua nei. I niʻa i tā rātou tahua natirara, tē haʻapāpū nei te ʻāmuitahiraʻa o te mau pahi utaraʻa ʻāfata ʻāuri, eʻita rātou e haʻamaraʻa i tā rātou mau tārifa nō teie taime. E mai te peu e tāmau noa te mau ʻārepurepuraʻa i te ara, e manaʻonaʻoraʻa ānei teie nō ʻoutou, faʻaroʻo mai e tātou te tahi mau manaʻo, haruharuhia e Jeanne Tinorua rāua Nicolas Perez. E ʻohipa rātou terā, mea au roa nā rātou terā mau ʻohipa, e nehenehe te ʻohipa nā tātou. E te ʻoe taiā ra? ʻAita paʻi ʻo tō, faufaʻa paʻi ʻoe i tiʻaturi, ā. Mai tāʻu parau ra ia tātou 5 mirioni kilomètre carré mai ia ʻEuropa te rahi, ʻo te moana rahi tō tātou, tē haere mai te mau, te ara haʻamaitaʻi e 4 mirioni tane ia, ʻaita tātou fānaʻo nei, tātou te fatu terā faufaʻa. ʻUa ʻauha mātou te ʻutuāfare fētiʻi tamariʻi, tō māua tamariʻi, teie hoʻi tamariʻi naʻinaʻi tō māua tamaiti. E si nehenehe tātou e tanu atoʻa nō te fifi e tupu nei. Vai ara noa rā mātou, e te parau ʻāpī, tae mai nō rāpae mai. Mai te peu faʻarahi e mātou te mau Pōrīnetia nei, rā, faʻaineine mai, ʻio, faʻaineine e mātou. Pour le moment, moi, Nō teie taime, tei roto vau i te tiʻaraʻa i te mau faʻaueraʻa. Mai te peu e piʻihia mai e haʻaputu i te māʻa, e hiʻo ʻāmui ia mātou e te ʻutuāfare. Il va falloir tous s'y mettre, quoi. On le voit pas comme ça parce qu'on est sur une île, on est un peu dégagé. ʻIa hiʻohia e au ra ē, ʻaita e peʻapeʻa i te mea hoʻi ē, e mea ātea roa tātou i te mau ʻohipa e tupu nei. E parataito tō tātou fenua. ʻĀrā rā, mai tā tātou i ora nei te tau, te tōvī, e ʻere tātou i te tahi mau māʻa mai te peu e ʻōpani vāhi o te mau hau rarahi i tō rātou mau ʻūputa. Tē faʻaroʻo nei au i te mau taʻata o te taiā ra, tītauhia ē ʻia faʻaineine ātea. Et il faudrait s'y préparer, surtout. E teie parau poto nā tātou, Monirē, i maʻiri hōʻē ʻati purōmu i tupu i ʻĀrue i mua i te tahua tūʻaro a tāvana Boris Léontieff, ʻua faʻaroʻo i te vahine i faʻaūhia inanahi pō ra, e tē ʻimi noa ra e nā vai i faʻaū iāna. E i te tiripuna nō Papeʻete teie tāraʻa mahana te tupuraʻa te haʻavāraʻa o te taʻata i te tāmata i te faʻaū hōʻē mūtoʻi ia te hau, ʻua faʻaū-atoʻa-hia ʻoia e 6 matahiti fare ʻauri. E i te motu nō Nukuhiva, ʻua haruhia hōʻē taʻata i faʻauta i niʻa i te hōʻē pahī uta rātere, e 20 kiro rāʻau taʻero ice, tei roto noa teie ʻohipa i te tītorotororaʻa, ʻia haruhia te taʻatoʻaraʻa o te feiā i faʻanaho teie ʻohipa hāponoraʻa rāʻau taʻero i te fenua nei. E i te pū mātutu tiʻarau e matau i teie poʻipoʻi i vauvau atu te ʻauvaha ture nui e te peretiteni o te tiripuna horo-faʻahou-raʻa nō Papeʻete i te mau ʻohipa atoʻa e ravehia i te tiripuna nō Papeʻete nō te ʻaroraʻa i te mau rave-ʻino-raʻa i rotopū i te mau ʻutuāfare, te mau hāmani-ʻino-raʻa i niʻa iho ā i te mau vahine e te mau tamariʻi, te ʻohipa fifi roa teie mau ārea taime, te rahi noa te mau rave-ʻino-raʻa i rotopū i te mau ʻutuāfare, e rāʻau taʻero ice tō muri mai. Noa atu e faʻautuʻa te tiripuna i teie mau taʻata, tītauhia e haʻamau i te tahi mau rāveʻa pāpū nō te ārairaʻa e ʻāpeʻeraʻa i te mau ʻutuāfare. Faʻaroʻo mai tātou i te manaʻo a te ʻauvaha ture nui. En effet, comme le CESEC est la représentation. ʻUa riro te pū mātutu tiʻarau e matauʻi ei faʻahōhoʻaraʻa i te mau tuhaʻa atoʻa o te oraraʻa tōtiare i te fenua nei. E tiʻa e hiʻo-ʻāmui-hia te mau ʻohipa atoʻa, te hāmani-ʻino-raʻa iho ā rā i rotopū i te mau ʻutuāfare. Tē rave nei te tiripuna i tāna tuhaʻa, noa atu e tiʻa ʻia haʻamaitaʻihia, teie rā tē rave nei ʻoia i tāna tuhaʻa. Mai tāʻu i parau atu i te mau mero o te piha raumaire, noa atu e rave te tiripuna i tāna tuhaʻa, tei roto rā i te rima o te taʻatoʻaraʻa i te mau rāveʻa nō te parauraʻa ē, ʻaita roa atu teie mau ʻohipa i te mea tano. E tītauhia e faʻautuʻahia te reira, te tuhaʻa ïa teie a te tiripuna. E tītauhia i te taʻatoʻaraʻa e ʻaro i te mau mahana atoʻa i teie huru ʻohipa tiʻa ʻore. E te mea faufaʻa atoʻa, ʻeiaha e vai mū noa. Quotidien de toutes les structures et de toutes les familles. Je filme ma formation, faʻanahoraʻa teie nō te mau piahi, nō te mau fare haʻapiʻiraʻa tuarua, nō te faʻaʻiteraʻa e aha te mau ʻāmaʻa ʻohipa ravehia e rātou, teie matahiti, te piahi tuhaʻa Première Logistique nō Don Bosco i faʻaauhia i roto i teie faʻanahoraʻa, 527 mau hōhoʻa tāviri i tāpurahia, tumu parau haʻapaʻohia e Rarahau Mahaʻa Cheong rāua Thomas Chabrol. Test, test, tu m'entends ? ʻIa ora na, bienvenue à Tahiti. Ici, pratiquement, tout ce que nous consommons arrive par la mer. Seul 1% arrive par avion. Mai te ʻāvaʻe ʻātopa i topa atu tō rātou faʻaineine-noa-raʻa teie hōhoʻa tāviri i te faito e 3 minuti, te fā, faʻaʻite i te mau tōroʻa atoʻa e vai ra i roto i tā rātou tau haʻapiʻipiʻiraʻa, tāviri, pāpaʻi, pāparau atu ai, e ʻua riro teie tāviriraʻa hōhoʻa ei faʻaoraraʻa ʻāpī nō te faʻatianiani i teie mau piahi tei ʻore e haere faʻahou mai i te fare haʻapiʻiraʻa. Nā roto i te tau haʻapiʻipiʻiraʻa faʻanahohia i ʻō nei, tē hinaʻaro nei au e tūraʻi i tāʻu haʻapiʻiraʻa e haere roa i te piha BTS, faʻanahoraʻa ʻohipa, nā roto i te mau fare toa, hiʻo te mau tōroʻa ʻohipa mai te mūtoʻi farāni nei e te vai atu ra, te reira te mau mea iti e ʻitehia ra i ʻō nei i te fare haʻapiʻiraʻa Don Bosco. Ici, à Don Bosco. Dès que ce projet est arrivé, ben, ça nous a permis de sortir du lycée, de Mai te haʻamataraʻa iho o teie nei ʻōpuaraʻa, ʻua ʻite au te rauraʻa o te mau tōroʻa i roto i te parau nō te mau faʻanahoraʻa ʻohipa. Mea nā reira vau i te hoʻi mai i te fare haʻapiʻiraʻa, e matara anaʻe, e tāpapa ia vau te nuʻu faʻehau, i te pae iho ā ia nō te faʻanahoraʻa ʻohipa. E i te mea rā tē haʻapiʻi ra te mau piahi i te parau nō te tāviriraʻa hōhoʻa, te mau ʻorometua atoʻa ia i te tahi pae, tē haʻapiʻi atoʻa ra. Moi, j'ai découvert la logistique puisque c'était un milieu que je connaissais pas auparavant. Et donc, ʻA tahi atoʻa vau i ʻite ai i terā ʻāmaʻa nō te mau faʻanahoraʻa ʻohipa i roto i te mau taiete. ʻAuʻe atoʻa teie mau piahi nō te mea e ʻorometua reo farāni au. E nā roto i te mau hōhoʻa tāviri poto, e ʻite ʻoiʻoihia te rauraʻa o te mau tōroʻa. E ʻia tāviri anaʻe te mau piahi i te mau hōhoʻa, Tē vai atoʻa ra te parau nō te haʻamā. E inaha i te taime, ʻua matara roa, e tē hinaʻaro ra te mau piahi, e tītau vetahi ʻo tē ʻore i ʻite e aha tā rātou e hinaʻaro e rave, haere mai i roto i te ʻāmaʻa haʻapiʻiraʻa. I mua i te 100 hōhoʻa tāvirihia e te mau piahi, ʻeiaha atoʻa rā tātou e māere, te ʻaravihi o te mau piahi. ʻIriti tātou teie nei tā tātou ʻapi māʻitiraʻa, ʻāpoʻoraʻa ʻoire. Tere tātou i te ʻoire nō Taiarapu Hitiaʻa o te rā, ʻaita te mau tāpura i ō i roto i te piti o te hatuaraʻa i tāpiri te tahi e te tahi, teie mai te mau haʻapāpūraʻa a Davidson Bennett. E maha pupu teie i matara mai, e maha atoʻa ia pupu tōna haereraʻa, ʻaroraʻa tuʻutuʻu ʻore teie e tupu i Taiarapu Hitiaʻa o te rā, 2352 reo i roaʻa i Willie Chang Sau, tei haru mai i te tiʻaraʻa mātāmua. ʻAita ia e tāpiri atu i te tahi atu pupu, e rohi noa rā tae roa i te hopeʻa, e tāna iho ā pupu haʻamauhia e ana. Te fā, e tomo faʻahou ia i roto i te mau ʻāroa, nō te ʻapo faʻahou mai te tahi mau reo nō teie tāpati. Parau mātāmua roa, hinaʻaro haʻamāuruuru terā e te mau feiā haere mai māʻiti, e ʻatu mai tā rātou tiʻaturiraʻa, nō niʻa tā mātou tāpura, faʻahotu ia Taiarapu, hinaʻaro nehenehe e parau ia rātou māuruuru maitaʻi. E terā nūmera roaʻa mai ia mātou terā tuhaʻa mātāmua, hatuaraʻa mātāmua, terā ʻohipa ravehia, hai fārerei tino roa teie mau feiā māʻiti tō rātou ʻutuāfare, fārerei roa ia rātou, e te ʻohipa e ravehia i teie taime. Nā teie mau comité de soutien, e tāʻu mara colistier nei, tē turu nei mai nei iāʻu. Teie tāpati, e moʻehia, haere mai māʻiti. Teie mau feiā, e tē haere mai māʻiti, haere mai, e terā noa hōʻē te tītī, faʻahotu ia Taiarapu, nō teie tauiraʻa. Hōʻē aʻe ʻaveiʻa a nā Béatrice Lucas i niʻa ia i te tiʻaraʻa piti i te hatuaraʻa mātāmua. 1099 reo tei haruhia mai e ana, noa atu ai te mau tāmatamataraʻa, e tāpiri vetahi mau pupu, ʻaita ia i faʻaruʻe i tāna ʻēʻa, te tāpeʻaraʻa ia i tāna pupu mātāmua i niʻa i te tāpura. E ʻoaʻoa i te rahi tō mātou nō te nūmera i roaʻa mai i tāpati ra. E nā mua roa tē hinaʻaro nei haʻamāuruuru maitaʻi te huiraʻatira nō Taiarapu taʻatoʻa, mai Faʻaone haere roa Tautira. Nō teie māʻitiraʻa i mua mai ia tātou, e tāpeʻa noa hoʻi mātou tā mātou tāpura, mai tāʻu hoʻi parau mai te ʻōmuaraʻa, e ʻite e taui, e faʻaea noa hoʻi mātou, taua tāpura noa ra nō teie hatuaraʻa piti, e nā te huiraʻatira ia e faʻaoti tōna parau. 178 reo i roaʻahia e Keitapu Maʻamaʻatoʻa i Aho Tapu, tiʻaraʻa toru ia i teie haereraʻa, teie tāmau noa nei i te tomo i te mau ʻāroa o teie ʻoire nō te mataʻeinaʻa. ʻA tahi rā teie pupu e tāpae i terā faito, nō te nūmera. Mea faʻahiahia roa nō mātou, ʻoaʻoa roa mātou. Teie nei, ʻua faʻaoti atoʻa mātou, ʻaita mātou i tāpiri i te tahi mau pupu. Nō te mea, ʻua ani atoʻa mai hoʻi te mau taʻata turu mai ia mātou, e aha roa atu e tāpiri. E te tiʻaturiraʻa, e nehenehe e nuʻu faʻahou ā te nūmera mua. Terā hoʻi, mea haere noa paʻi te manaʻo, e moni noa atu ā te feiā moni, e veve noa atu ā te feiā moni, tē faʻaara atu ra vau ia tātou, te mea, te huiraʻatira nō Taiarapu, ʻa feruri maitaʻi nō te tāpati haere mai nei. Te nūmera maha, Anthony Jamet, ʻaita atoʻa ia e faʻaruʻe nei i teie tautoʻoraʻa nāna, ʻaita atoʻa rā i tū te manaʻo e tāpiri te tahi atu pupu, e ʻimi ra i te mau rāveʻa atoʻa e tiʻi roa i te feiā i ʻore i māʻiti i te hatuaraʻa mātāmua. ʻOti rā nō te hororaʻa te piti o te taime, nā ʻō atu ra mātou e tāʻua parau e te mau pupu i raro mai, tīpā atoʻa ia Willie. E ʻaita mātou i tae hōʻē taime faʻaʻāfaro tō mātou manaʻo. Mea tāʻu ra hinaʻaro parau, e parau noa paʻi rātou, e mātou atoʻa. E pātoʻi paʻi ia Willie, roto i te parauraʻa, roto rā te ʻohiparaʻa ʻaita i tāpae i te faito tā mātou hinaʻaro, nā ʻō ra mātou i ʻāmui pauroa mātou, terā tāʻu e peʻapeʻa nei, ʻaita mātou i ʻāmui noa nō te pitiraʻa o te hatua. Faʻaitoito noa hoʻi mātou, ʻaita mātou e tūtiri mai i raro, terā ia, haere noa i mua. I teie tāpati 22 nō Māti, ʻa ʻite hope roa hia ai ʻo vai te pupu i matara mai, nō nā pupu e maha atoʻa rā e horo nei i teie māʻitiraʻa ʻāpoʻoraʻa ʻoire i Taiarapu Hitiaʻa o te rā. E i Hitiaʻaoteroa e maha tāpura i ōhia i roto i te piti o te hatuaraʻa, terā rā e toru e horo ā tāpati haere mai nei, ʻua tāpirihia e toru tāpura i tiʻa i te mau nūmera nō te piti o te hatuaraʻa, te mau tātararaʻa a Tauhiti Tauniua Musan. I te hatuaraʻa mātāmua, e 903 reo tei faʻataʻa i te tāpura Henri Flor, i te tāpura Dauphin Domingo, te tāpura ʻāmui tei tae i te piti o te tiʻaraʻa. ʻUa tāpiri te tāvana tahito nō Tiare i te tāpura Émile Paʻofaʻi e te tāpura Camélia Papin Tirao, e ʻia ʻāmuihia te mau taiʻo e roaʻa mai nā tāpura toʻotoru i te hatuaraʻa mātāmua, rauaʻe-roa-hia te faito 2240 reo. ʻAita rā teie mau nūmera e ʻāueue rahi nei te tāpura a te tāvana Henri Flor. Noa atu rātou e tāpiri, ʻaita hoʻi tō tātou, ʻaita hoʻi te tāpura tā mātou e roaʻa, e noa atu te reira nō te mea ʻua ʻite rātou ē mai te mea haere noa, hōʻē noa rātou tātaʻitahi, ʻaita hoʻi te nūnaʻa e hōroʻa i tō rātou tiʻaturiraʻa. Haʻamaitaʻi te ʻōpereraʻa pape, haʻamau hōʻē taiete i te ʻoire nō te faʻahotu ia Hitiaʻaoteroa, roto ānei te tuhaʻa o te fāriʻiraʻa rātere e te rāvaʻai, 2156 feiā māʻiti tei faʻauta i tō rātou tiʻaturiraʻa i niʻa i te mau ʻōpuaraʻa a te tāpura Te Hotu Rau nō te tāmau ʻohipa. ʻAita ʻore ʻua ʻite te nūnaʻa i te ʻohipa o tei ravehia. Manaʻo vau nō reira rātou i hōroʻa mai ai i tō rātou tiʻaturiraʻa mātāmua. Te piti o te manaʻo tē tiʻaturi ra rātou ē, i te mea tā mātou mau parau fafau, e pūpū atu i mua ia rātou e rave mātou. Mea pāpū maitaʻi rā ē, ʻaita e tupu te temeio. ʻEiaha paʻi e haere mai parau ananahi hōroʻa mai ʻoutou i tō ʻoutou mana e tupu te temeio. ʻAita. E rave rā mātou i te ʻohipa mai tā mātou i rave mai, nō te mea ʻua ʻite ʻoe, ʻua hau i te 3 miria o tei faʻaʻohipahia i tā tātou mau ʻōpuaraʻa, tātaʻi i teie mahana, te toeraʻa familia i roto i tā tātou ʻāfata. Tae noa mai te feiā ʻāpī mai te mea mana noa mai rātou, tē vai ra tā tātou moni i roto i te ʻāfata, nō te faʻaʻohiparaʻa i te mau ʻōpuaraʻa. Taʻa ʻē noa atu ia Papeneʻo, i reira te tāpura Henri Flor i te mauraʻa hau i te 61 i niʻa i te hānere o te mau reo. I Tiare, ʻo Dauphin Domingo tei mua. ʻĀreʻa i Mahaʻena e i Hitiaʻa, hau riʻi i te 20 i niʻa i te hānere o te mau reo e faʻataʻa ʻē nei nā tāpura e piti. Te tāpura Te Hotu Rau, tō mua. Mai Monirē, ʻua haʻamata faʻahou te mau mero tāpura i te tomo i roto i te mau nohoraʻa nō Hitiaʻa, Mahaʻena, Tiare e Papeneʻo. Rotopū, i nā 7979 feiā māʻiti tāpurahia, 2828 tei haʻapae ia rātou i te hatuaraʻa mātāmua. Nā te tumu parau e faʻahope tā tātou ʻāpī māʻitiraʻa ʻāpōraʻa ʻoire. Tē faʻaineine noa te heiva tūʻaro nō Pātitifa 2027, ʻua ʻiritihia i niʻa i te natirara te mau tāpaʻopaʻoraʻa rima tauturu, e tiʻa atoʻa teie nei, e fārerei tino roa i te mau tiʻarauti, te mau haʻapāpūraʻa Mataihoraʻa rāua Heiroa Tuahu. 1 nō Māti maʻiri, tauatini hau taʻata mai te 18 te matahiti, tei tāpaʻo i tō rātou iʻoa i tiʻaturu nō teie heiva tō Pātitifa i Tahiti nei, mai te 24 nō Tiurai, e tae atu i te 7 nō ʻĀtete 2027. Nā Jérémie Talarmin e haʻapaʻo i te tihe pūraʻa, 4500 hinaʻarohia ra, tē vai ra te faʻanahoraʻa. Tē tītauhia ra nā mua roa ʻia vai te tahi putu parau, adresse mail, nō te mau tāpaʻopaʻoraʻa iʻoa, i niʻa i tā mātou nei parau natirara, www.tahiti2027.pf. I niʻa i te mau tāpaʻopaʻoraʻa iʻoa, tē vai ra te tahi mau uiuiraʻa. E faʻataʻahia mai hoʻi te mau ʻohipa rau, tā ʻoe e nehenehe e rave, tei iā ʻoe, tā ʻoe e hinaʻaro. Mai te peu fāriʻiraʻa i te mau māʻona, tē tītau atoʻahia ra ʻia ʻitehia te reo Peretāne. E ʻaore rā nō te ʻōpereraʻa i te māʻa, taʻa hoʻi ia iā tāua, ʻōperepere i te māʻa, ʻaore rā i niʻa i te mau tahua tūʻaro atoʻa. Te ʻāvaʻe Tetepa, e hope ia te tāpaʻoraʻa iʻoa i muri mai, e ō te mau tiʻaturu i roto i te faʻaineineraʻa. Nō te taʻata ʻaita e mauhaʻa roro uira, tītauhia ia rātou i te haere mai i te pū philanthropique nei, tei ʻō nei te tōmite faʻaineine i teie heivaraʻa. 60 tiʻahapa o rātou i teie taime nei, e ʻia tae i te hopeʻaraʻa o teie matahiti, 150 rave ʻohipa. Nā teie e faʻahope tā tātou veʻa nō teie pō roto maʻa te piti, te veʻa reo Tahiti haʻapaʻohia e Vaimiti Erlo, ananahi, nā Jeanne Tinorua e haʻapaʻo tā tātou veʻa reo Tahiti. Māuruuru, pārahi, ʻia ora na. E haʻapurorohia teie veʻa i niʻa i te tahua natirara a Tino TV.